မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဒီဗီဒီယိုမှာမိတ်ဆွေတို့လက်တွေ့ဘဝမှာအရင်အသုံးဝင်စင်မဲ့အင်္ဂလိပ်စာကြောင်းတွေကိုစုစည်းတင်ဆက်မျှဝေပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုစလိုက်ပါတော့မယ် I need to tell you something. ကျွန်တော်မင်းကိုတစုံတစ်ခုပြောဖို့လိုအပ်တယ် I need to tell you something. I need to put some air in my tires. ကျွန်တော်ဘီတာယာလေထုတ်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to put some air in my tires. I need to get some sleep. ကျွန်တော်နည်းနည်းအိပ်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to get some sleep. I need to go to the bathroom. ကျွန်တော်သက်ဆိုင်ခန်းသွားဖို့လိုအပ်တယ် I need to go to the bathroom. I need more time to think about it. ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်စဉ်းစားဖို့အချိန်ထပ်လိုအပ်တယ် I need more time to think about it. I need to call in sick. ကျွန်တော်နေမကောင်းကြောင်းအသိပေးဖို့ဖုန်းဆက်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to call in sick. I need some information about insurance. ကျွန်တော်အမတ်ခံနဲ့ပတ်သက်ပြီးသတင်းအချက်အလက်နည်းနည်းလိုအပ်တယ် I need some information about insurance. I need to speak to someone about my finances. ကျွန်တော်ဗန္ဒာရေးနဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တစုံတစ်ယောက်နဲ့စကားပြောဖို့လိုအပ်တယ် I need to speak to someone about my finances. I need to buy a new mirror for the living room. အိတ်ခန့်အတွက်ကျွန်တော်မှန်တဲ့တစ်ချက်ဝေဖို့လိုအပ်တယ် I need to buy a new mirror for the living room. I need to go to the dentist. ကျွန်တော်တော့ဆရာဝန်စီသွားဖို့လိုအပ်တယ် I need to go to the dentist. I need to know your answer by Friday. မင်းစီကအဖြစ်ကိုငါတောက်ကြနေမှသိဖို့လိုအပ်တယ် I need to know your answer by Friday. I need a pair of scissors to cut this paper. ဒီစာရွက်ကိုဖြတ်ဖို့ကျွန်တော်ကဲကြီးလိုအပ်တယ် I need a pair of scissors to cut this paper. I need to acquaint myself with the new regulations. စီမင်းအသစ်တွေကိုကျွန်တော်ဘာသာလေ့လာဖို့လိုအပ်တယ် I need to acquaint myself with the new regulations. I need to get another blanket from downstairs. အောက်ထပ်ကနေကျွန်တော်နောက်ထပ်ဆောင်တစ်ထည်ယူဖို့လိုအပ်တယ် I need to get another blanket from downstairs. I need to warn you. I have some bad news. ကျွန်တော်မင်းကိုတတိပေးဖို့လိုအပ်တယ်ကျွန်တော်မကောင်းသတင်းတွေကြားထားတယ် I need to warn you. I have some bad news. I need a street map of the city. ကျွန်တော်ဒီမြို့လမ်းမြေပုံတစ်ခုလိုအပ်တယ် I need a street map of the city. I need to go to the pharmacy. ကျွန်တော်ဆေးဆိုင်ကိုသွားဖို့လိုအပ်တယ် I need to go to the pharmacy. I need to get my mobile phone repaired. ကျွန်တော်ဖုန်းသွားပြင်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to get my mobile phone repaired. I need to get a new pair of glasses. ကျွန်တော်မျက်မှန်တစ်လက်ဝယ်ဖို့လိုအပ်တယ် I need to get a new pair of glasses. I need the address
of the restaurant. ကျွန်တော်စားသောက်ဆိုင်လိပ်စာလိုအပ်တယ် I need the address of the restaurant. I would like you to respect my privacy. ကျွန်တော်ကိုရေးကိုတာကိုတော့ကျွန်တော်မင်းကိုတလေးတစားရှိစေချင်တယ် I would like you to respect my privacy. I would like to invite you to my party. ကျွန်တော်ပါတီပွဲကိုမင်းကိုဖိတ်ကြားချင်ပါတယ် I would like to invite you to my party. I would like to explain myself. ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ရှင်းပြချင်ပါတယ် I would like to explain myself. I would like to see you more often. ကျွန်တော်မင်းနဲ့မကြာခဏတွေ့ရှင်တယ် I would like to see you more often. I would like to go to the cinema with you. ကျွန်တော်မင်းနဲ့အတူရုပ်ရှင်သွားကြည့်ရှင်တယ် I would like to go to the cinema with you. I would like to learn more about computers. ကျွန်တော်ကွန်ပျူတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးထပ်လေ့လာချင်ပါတယ် I would like to learn more about computers. I would like to meet him and talk about business. ကျွန်တော်သူနဲ့တွေ့ပြီးစီးပွားရေးအကြောင်းဆွေးနွေးရှင်တယ် I would like to meet him and talk about business. I would like to ask about your future plans. မင်းရဲ့အနာဂတ်အစီအစဉ်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးကျွန်တော်မေးမြန်းရှင်တယ် I would like to ask about your future plans. I would like to go swimming later today. ဒီနေ့နောက်ပိုင်းကျွန်တော်ရေကူးဖို့သွားခြင်းတယ် I would like to go swimming later today. I would like to become a doctor. ကျွန်တော်ဆရာဝန်တစ်ယောက်ဖြစ်ရှင်တယ် I would like to become a doctor. I would like to meet your parents. ကျွန်တော်မင်းမိန်းဖနဲ့တွေ့ဆုံခြင်းတယ် I would like to meet your parents. I would like you to stop talking. မင်းစကားပြောနေတာကိုကျွန်တော်ရက်စေခြင်းတယ် I would like you to stop talking. I would like a large glass of orange juice. I would like a large glass of orange juice. I would like to go on holiday in June. ဇွန်လမှာကျွန်တော်အားလည်းရခရီးထွက်ရှင်တယ် I would like to go on holiday in June. I would like to go home early today. I would like to go home early today.